Xefe família hirak ne'ebé okupa fatin eis-Aspol Caicoli ka asrama polísia iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia kotuk ne'e, Autoridade Munisípiu Dili hahú ona koopera ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Obras Públikas, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste atu buka fatin no kria kondisaun ba okupante sira-ne'e. José Filipe Ximenes Smith esplika, okupante sira-ne'e sei la hetan kompensasaun no la iha tan razaun bainhira governu deside halo mamuk fatin refere. Tanba antes ne'e Autoridade Munisípiu Dili fahe ona sirkulár ba sira, wainhira governu presiza fatin ne'e hodi halo konstrusaun. Kuandu ha'u sei administradór postu iha Vera Cruz, ha'u asina karta hanesan sirkulár ida para sira ne'ebé mak hela iha eis-Aspol ne'e, por favór, para sira labele halo tan uma mutin ruma iha fatin sira hela ba. Tanba, karena ha'u hatete katak ema maluk sira-ne'e, iha krize ne'e, sira simu tiha ona indemnizasoens husi governu iha tempu ne'ebá. Ne'ebé molok ha'u fila, ha'u sai husi Vera Cruz hodi muda fali ba Cristo Rei ne'e, ha'u iha ne'e halo ona karta sirkulár ba sira, para depois sira atu toma em consideração, para sira bele hela provizoriamente iha ne'ebá, maibé labele halo uma mutin. Agora atu hasai sira bainhira ka bainhira ne'e, ha'u ne'e sei koordenasaun ho governu sentrál, para depois haree took halo nu'usá mak bele hasai sira. Ne'e ka? Ne'ebé ita-nia planu atu hanoin hasai sira ne'e kleur ona, mas ita-nia koordenasaun mak sei la'o hela, i para haree took tempu ruma bele hasai sira. Mas problema mak ne'e, ita-boot sira repara iha Dili laran ne'e kuaze ita halo ona, como se diz, ezekusaun de, com bastante despeza administrativa barak ba fatin balu, ita hasai sira iha fatin ne'e, sira bá buka fatin sira. I fatin ne'e sira bá okupa ne'e mak sempre fatin Estadu, rai Estadu. Ne'ebé ha'u hanoin tenke haree mekanizmu didi'ak para depois hasai sira karik, haree took sira ne'e mais ne'ebé, sira uluk hela iha ne'ebé, i sira tenke fila ba sira-nia fatin. Labele mai husi fatin seluk, i depois mai okupa rai Estadu, hela rai Estadu. Mesmu tanba krize ita komprende, mas uluk mais ne'ebé tenke hatene, fila fali ba fatin. Ne'ebé ha'u hanoin tempu ruma ami sei tuur haree, tuur diskute para haree asuntu ne'e atu rezolve oinsá. Mas ba ha'u importante mak sira tenke asegura nafatin sirkulár ha'u hasai ba sira, katak sira bele hela provizoriamente iha ne'ebá, mas labele harii uma mutin ruma ne'ebé permanente, tanba ne'e rai Estadu. Para labele prejudika Estadu, labele prejudika mós sira, hanesan ne'e. Ba okupante sira ne'ebé halo ona uma ne'ebé metin iha fatin refere, Prezidente Autoridade ne'e hateten, lalika hanoin atu husu tan buat ruma ba Estadu, tanba Estadu fó ona kompensasaun ba sira iha tinan 2009 liubá. Kona-ba dadus xefe família hira mak okupa fatin refere, José Filipe Ximenes Smith la esplika detallu tanba sei iha prosesu nia laran. Daudaun ne'e, governu liuhusi Sekretaria Estadu Terras Propriedade halo ona verifikasaun ba uma hirak ne'ebé iha fatin okupante, nune'e okupante sira mós prontu atu husik hela fatin ne'e. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.